Olu lusasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kundlunkulu ye-SABC ePlan Park eGauteng nazo eziphambili ngokuhlwa nje. Our water security is in the balance. We have enough water in all our big dams we can provide. But as we pump water, the infrastructure has decayed. Umphathi wezamanzi nogutyulo uPhemi Majortina uthi urhulumente uyinika ingqwalasela intsindabadele yokunqongophala kwamanzi kwiingingqi ezithile. We send the message for the first time and we do what we call a delayed payment. We do it for the second time, we do what we call a delayed payment again. For the third time we'll do it, but for the fourth time, unfortunately we'll suspend your grant. Iyarhente enikezela ngezibonelelo zikarhulumente isasa ithi iqikelela ukuba ikwazile ukonga imali engange-500 million rand kubantu abayi-70,000 enqumamise izibonelelo zabo. Inkosi Mazole, isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikhawuleni warhuqa. Umphathi wezamanzi nogutyulo uPhemi Majortina uthi urhulumente uyinika ingqwalasela imeko ekhoyo yokunqongophala kwamanzi kwiingingqi ezithile. Umphathiswa ukuthethe oku kudliwano-ndlebe olukhethekileyo ne-SABC uqhube wathi kungekudala urhulumente uza kutyala imali kwiziseko ezikundoqo zokulungisa amanzi kunye nokwakhiwa kwamadama namachibi. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo kweli uPhemi Majortina uthi uMzantsi Afrika ukho sengxakini yokuhanjiswa kwamanzi eluntwini kuba amanzi akhona ngokwaneleyo kodwa ingxaki kubuxhakaxhaka bokuthulula amanzi nengekho semgangathweni. Uthi bengurhulumente baceba ukongeza amadami namachibi ukuthulula amanzi kwiingingqi ezininzi zaseGauteng ezisokolayo ngoku. We don't have a crisis in terms of water availability. We do have water. Our water security is in the balance. We have enough water in all our big dams we can provide. But as we pump water, the infrastructure has decayed. Ukwathe abemi beli mabafunde ukusebenzisa amanzi ngononophelo kuba xa bengakhathali babeka iziseko zothululo lwamanzi kuxinzelelo nto leyo eyakukhokhelela ekubeni luncitshiswe uthululo lamanzi uze wonke ubani akwazi ukuwafumana ngokulinganayo. Ukwathe omasipala beli nabo banendima abayidlalayo kunqongophalo lwamanzi nanjengoko bengahlawuli kwaye bengenazo nezakhono zengcaphephe ezikwaziyo ukukhathalela iziseko zamanzi ezingundoqo. So there is a lot of illegal connections, and those illegal connections lead us to mafias, water mafias. Our water infrastructure is vandalized day in and day out. Abo batsala amanzi ngokungekho semthethweni nabo banendima abayidlalayo koluxinzelelo lokunqongophala kwamanzi kwaye urhulumente uyabongoza ukuba imikhuba ekumila kunje mayiphele. Kwiindaba ze-SABC ndingulisa Dumezweni. Amafama eMpuma Koloni amemelela ukuba kukhawuleziswe ukuhanjiswa kwechiza lokugomela isifo sochwane nenyebethu. Uninzi lwamafama luthi ilahleko yawo ibenkulu kakhulu susela ukuqhambuka kwesifo nezibhengezwe njengentlekele kuzwelonke. Susela ukuqhambuka kwe-FMD, amafama asakhasayo oko nenkxalabo ngokuvalwa koshishino lwawo nangendlela esi sifo esakuchaphazela ngayo indlela eziphilisa ngayo njengoko eziphilisa ngokuthengisa imfuyo. Ichiza elithintela ukunwenwa kwesifo senyebethu nochwane kukrokreleka ukuba lingeza eluntwini kule nyanga ezayo, nto leyo evuselela inkxalabo kuninzi lwamafama. Amafama athi ukubamba iinkqubo zokufundisa uluntu ngesi sifo kulilize ngaphandle kokunikezelwa kwamachiza, ekwathi ukuthintelwa kokuhanjiswa kwemfuyo kunefuthe elimandla ekudodobaleni koshishino kumafama asakhasayo. Mabanga kakhulu because ingaske urhulumente abenokwazi usicacisela kuhlalwe phansi singamafama bangaxoxi bebodwa ecaleni basibize into bana masihlaleni phansi ukwenzela sibe nokwazi ukuthi siplane ngendlela efanelekileyo kunganzwa nje kwi-areas ezingekho affected. Ukanti amanye amafama athi ukungabikho kwechiza lesi sifo kurholisa amehlo. Kule ndlu ya FMD as a country we are failing ama-farmers. On the hierarchy, people that are abantu ba responsible ukuyenza i-vaccine. Dithi kabaphakama bayenze i-vaccine because ama-farmer the only thing bangayenza bona ukucontrola i-quarantine in and out, i-movement
ngaphakathi. Isebe lezolimo emphondweni lithi noxa nje lizama kangangoko ukufundisa amafama ngesi sifo, umba wokwenziwa nokunikezelwa kwechiza kuxhomekeke kurhulumente ukazwelonke. Ukuhanjiswa kogonyo luxanduva lwesebe lezolimo kuzwelonke. Ukuza kuthi ga ngoku ufumene amayeza okugonya angama-2,600 2,600. Siliphondo siza kuthi bhazalala ukugonya izilwanyana kangangoko sinako. Sibeke phambili iindawo ezichaphazelekileyo nezisemngciphekweni ukukhusela ukutya kunye nemveliso yobisi. I-African Farmers Association of South Africa ithi intsebenziswano phakathi kwamapolisa, amagosa endlela kwakunye namaqumrhu amisela umthetho ekuhlaleni inganceda ekunqumamiseni ukunwenwa kwesi sifo. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndisedikeni. Kusenjalo isebe lezolimo eFreystata lithi kungabi nankathalo kungachazwa kweziganeko zokosuleleka sisifo sochwane nenyebethu ngamafama. Urhulumente waseFreystata uvakalise inxalabo kungaxelwa kwesifo ngamanye amafama ngelithi oko kuphazamisa iphulo lokugoma kwaye kwandisa amathuba osuleleko lwezilwanyana. Ukuza kuthi ga ngoku sele kubikwe iziganeko zosuleleko eziyi-344 eFreystata. Isebe lezolimo eFreystata lithi ukuxelwa kwangethuba kweziganeko zosuleleko lwe-FMD lelinye ikhubalo lokuthibaza ulikhambuko. Likwamkele kambe kundululwa kwe-FMD njengenhlekele kazwelonke. So hopefully this disaster declaration now allows farmers to have a little bit more freedom where the old ordinances and things like that prevented them from having not roadblocks but voluntary checkpoints or biosecurity points, that those will be allowed. Nakubeni ezinye indawo zingekabi naziganeko zosuleleko ziqinisekisweyo ukuthengiswa kwezilwanyana kuqingqiwe. Ezinye inkqubo zentengiso zivaliwe lokho amabambi bedinga isiqinisekiso sikagqirha ukuthengisa. The Excelsior auctions have been closed because of suspected cases or cases that they have around Excelsior. So there are no animals that can move in Excelsior at the auctions. Kusenjalo atsho njalo amaphulo ogonyo lwe-FMD nakwindawo zasentshona koloni ukuthintela ukuthisa kwesi sifo. 10 days ago, we got our first outbreak. The last time we had one was November last year, which we dealt with very quickly. So, with seeing what was happening with foot and mouth in the country, we were protected. We were quite happy that the system was okay. But 10 days ago, we picked up a case in Pakweni. Our vets quarantined the area and vaccinated those animals. We then had a further outbreak in Makaza and in Mfoleni in the Kailicha region. We quickly zapped in there, did exactly the same thing. Where we get an outbreak, our vets move in and we vaccinate. Amafama athi kunatyiswa kwephulo logonyo kuza kongela icandelo lolimo izigidi zerandi. Iarhente inikezela ngezibonelelo zikarhulumente isasa ithi iqikelela ukuba seyonge imali engange-500 million randi kubantu abayi-70,000 enqumamisa izibonelelo zabo. Ukukuze emva kokuba isasa iqhube iphulo lokuhlaziya inkqubo yezibonelelo kwilinge lokuqinisa ukusebenza kwayo. Ukuza kuthi ga ngoku malunga ne-240,000 yabantu abafumana izibonelelo ekuye kwahlaziywa ngokutsho izibonelelo zabo ngelixa i-70,000 yabantu beye banqunyanyiselwa izibonelelo njengoko bephanzile ukuza ngaphambili neziqinisekiso ezidingekayo. Isasa ithi iqhube liphulo lokuqwalasela ngokutsha inkqubo yezibonelelo zikarhulumente nanjengoko inoxanduva lokunyanzelisa imigaqo yokuqinisekisa ukuba wonke umntu ofumana isibonelelo sikarhulumente ufanelekile kusini na. We send the message for the first time and we do what we call a delayed payment. We do it for the second time, we do what we call a delayed payment again. For the third time we'll do it, but for the fourth time, unfortunately we'll suspend your grant. Ukhayala Mnomzanga ngomnye wabaxhamli bezibonelelo zikarhulumente owaye wanqunyanyiselwa isibonelelo sikarhulumente kule nyanga. Lo tata uneminyaka engama-43 wafumana umyalezo kule arhente kulo nyaka uphelileyo wokuba makeze ngaphambili azoqinisekisa iinkcukacha zakhe ezithile. Ukungezi kwakhe ngaphambili kwangethuba kukhokhelele ekubeni kunqunyanyiswe ukuhlawulwa kwesibonelelo sakhe. Lapha ngizokwenza i-review yabantwana abayi-3 oyi-1 ungumfana ababini bangamantombazana. Istopile
inatsika yabo le pay yabo iye ya stop okwanyanzeleka ukuthi mandize. Kodwa ISASSA ithi ayinguwo wonke ubani ocelwe ukuba eze ngaphambili azoqinisekisa inkcukacha. When you make an application, we would want you to give us the banking details where we can be able to pay the grant. And in most cases, a person will bring the details of Bank X, which has got zero balance account, only to find out that they've got another bank account where the money goes. Ukanti kufunyaniswe ukuba kukho nabasebenzi bakarhulumente abaxhamla kwimali yezibonelelo zikarhulumente. Kungoku nje ISASSA ibongoza abaxhamli bezibonelelo zikarhulumente ukuba bangafihli inkcukacha okanye bafumane imali ngobuqhophololo kurhulumente, nanjengoko inoxanduva lokuqinisekisa ukuba le mali inikwa abantu abafanelekileyo. Kwalapha ezindabeni ikhatshwe ngenkonzo ezukile inkokheli yebandla labantu likaKristu iBantu Church of Christ uBishop John Bolane Gqeberha kodwa kuqala masithume umntwana evekilini. Sihlabele mgama nendaba zethu iqumrhu elixhasa uphuhliso lweziseko zophuhliso iMunicipal Infrastructure Support Agent imisa ngamafutshane lithi omasipala baseMpumalanga badinga iibhiliyoni zerandi ukuvuselela iziseko zophuhliso ezonakaliswe ngokumandla zizikhukhula zakutshanje. Imisa ityelele omasipala beliphondo kuquka isixeko saseMpombela, iNkomazi neBushbuck Ridge ngenjongo yokujonga ukuba ungakanani umonakalo owenziwe zezi zikhukhula. Ngomasipala abalishumi kwabalishumi elinesixhenxe kwiphondo eMpumalanga abathe babika umonakalo omkhulu kwiziseko ezingundoqo, amagosa imisa ayatyelela eliphondo ngenjongo yokuqinisekisa ngezicwangciso zokuvuselela iziseko ezinakeleyo. Overall, the damage has mainly been on gravel roads, and these are the roads that are being used by members of the community to access schools, clinics and the like. So these roads have been eroded by the floods, because the floods have been very heavy. So we have found that there's actually an issue with the type of the soil in the area. Abo bathe bachatshazelwa zizikhukhula nabo baye bakhupha kusesifubeni kubo. Since November, I didn't even move from my home because the roads are worn. Still now, I have a car, but I'm unable to come out and go something or to go to the town. Imisa yongeza ngelithi isaqinisekisa indleko zemali eziza kudingeka ukulungisa umonakalo okhoyo. As we all know, the national fiscus is heavily constrained, so it will not be possible for government to be able to respond to all the needs. The cost estimates as we speak now only in Mpumalanga run into billions. Eli qumrhu lithi liza kuqhubeka ukuxhasa umasipala beli ukuqinisekisa ukubuyiselwa kweenkonzo ezisiseko. Iphondo elilandelayo ukundwendwelwa leli qumrhu iyakuba yiLimpopo. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika usaxhalabile ngenxa yemeko zongquzulwano, imfazwe kunye nongabikho kozinzo kwilizwekazi Afrika. Ukujithi oku ngethuba kwingqungquthela yenkokheli yamanyano eAfrika eAddis Ababa, Ethiopia. Intsha komgaqo siseko ngondlela mnyama yeminye yemingeni enkqenkqeza phambili ejongene nayo ilizwekazi Afrika. Lomba nguntabamlonyeni kwingqungquthela yenkokheli zemanyano iAU eEthiopia ikwangunomji eAfrika ngenxa yongquzulwano olubhubhisayo eSudan, kwimpuma eDRC nakwezinye indawo. As we meet here, a number of African countries are currently under suspension from our union due to unconstitutional changes of government, thus reversing the democratic gains and development of our continent. Oyinhloko yezizwe ezimanyeneyo uAntonio Guterres umemelele uzinzo, uxolo nothando. In South Sudan, the EU's high-level ad hoc committee provides an important chance to revive political dialogue and prevent renewed conflict. Ngeli lixa inkulumbuso yase-Ethiopia uAbiy Ahmed uthi izindululo ze-AU malunga nohlaziyo kufuneka ziphononongwe. Umongameli uRamaphosa uphinde wachazela ogxa bakhe malunga nobongameli belizwe be-G20 kunye nokubaluleka kwabo kwilizwekazi liphela. Developing country debt is one of the kernel of this important report.
The Africa Expert Report offers a high-level summary on debt and contains straightforward recommendations such as practical reforms to sovereign debt resolution. Kananjalo umongameli uqinise ukuba iSouth Sudan kufuneka ibambe unyulo. Njengoko uMzantsi Afrika uneminyaka engama-32 yolawulo lwentando yesininzi, indima yecawe ekubumbeni imilinganiselo yokuziphatha, ubumbano nophuhliso loluntu iphinde yanikwa ingqwalasela. Kwintetho yakhe yobume besizwe ngoLwesine, umongameli Cyril Ramaphosa uqinisekisile ukubaluleka kwamahlakani entlalontle kulwakhiwo lesizwe, ememelela ubunkokheli obunesidima nobusulungekileyo kuquka ukumanyana ekukhawuleleni imingeni yasekuhlaleni. Yiminyaka icawe idlala indima engundoqo kwimo yezenhlalo nezopolitiko eMzantsi Afrika, kodwa kule mihla amabandla azama indlela ngendlela zokukhawulelana nokutshintsha kwezidingo zoluntu, kuquka ukulahlekelwa lithemba kwabantu kumaziko asekuhlaleni. President Mandela was very active with, Bishop Desmond Tutu, many other religious leaders. My father was one of them, in taking the different Christian and religious movements and joining in unity behind one goal, which was a better South Africa, where we saw racism end and we saw a future be born. Ikomishoni yamalungelo esintu, ulwimi nezokholo ithi icawe kufuneka zihlale izindawo ezikhuselekileyo eluntwini, lokugama zisebenza phakathi kwemida yomgaqo siseko. As the CRL, we need to ensure that churches practice what is morally right, what is in the scriptures, but most importantly that they don't contravene any other constitutional imperative. uMzantsi Afrika seluneminyaka edlule kuma-30 olawulo lwentando yesininzi, kwaye ubudlelwane obuguquguqukayo phakathi kwecawe, urhulumente kunye noluntu buyaqhubeka nokuphakamisa imibuzo ebalulekileyo malunga noxanduva kunye nesikhokelo esisulungekileyo kwisizwe esitshintsha ngokukhawuleza. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ubishop wesihlanu webandla labantu likaKrestu iBantu Church of Christ uGqirha John Bolana kumngcwabo okhethekileyo wephondo eGqeberha eMpuma Koloni. Lo nyawontle ulishiye liphakathi ebutsheni bale nyanga emva kwengulo emfutshane eneminyaka engama-82. Uchazwe njengenkokheli ebithobekile engenaziphene kubizo lwayo lakalizwi. Ibingumsitho ozolileyo apho bekuhlangene usapho, izihlobo, ibandla kwakunye nabakhokheli belizwe bezokuthi ndlelantle kuBishop Dr. John Bolana. UBishop Bolana uyikhokhele iminyaka engama-25 icawa iBantu Church of Christ. Izithethi zimchaze njengomntu obezinikele kuluntu kwaye enothando olungahanisiyo. Utatomkhulu Mkhosi kaThixo ibiyinkokheli yomoya, inkokheli ethunywe nguThixo yeli bandla likaKrestu labantu. Izinto asifundise zona nesimkhumbula ngazo. Utatomkhulu besifundise into yoba xa sisenkonzweni masikuthande ukukhonza, simkhonze uThixo sinyanisekile. Utata uBolana ebenobubele ngendalo, ebengumntu othanda abantu. Usapho lukaBolana luthi ukushiwa ngutata wabo kubashiye nenxeba elinzulu. To me it proves good my father was selfless. My father was not into opulence. Tata was not into flashy, was not living flesh life, was just living a normal life. I regard him as a servant leader. Esisifihlo siye sabhengezwa njengesifihlo esikhethekileyo nesiququzelelwa ngurhulumente wephondo. Lulutho ebeyityiwa yehlabathi phakathi kwabantu ebenevumbele emnandi. uBishop Bolana ushiya ngasemva unkosikazi wakhe, abantwana bakhe, abazukulwane bakhe nebandla laseBantu Church of Christ ngobubanzi. Kwiindaba ze-SABC ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Usuku leValentines lubhiyozela uthando ko-onke amanqanaba. Izithandane sele kudlule iminyaka ziqhuba kwithafa lothando zithi ukuze ihlale ikhona inhlansi yothando zibalulekile izinto ezincinci, ukuvulelana izifuba kungathulwa, ukunikana ixesha nokubonakalisa ngezenzo lothando. Zikwathi ukuncomana kubalulekile ukhetha umuntu wakho mihla le.
Ngisacela ukuthi nje abantu babe nothando. Beyond uthando kunokuphatha umuntu kahle because of impilo esiphila khona manje seyabheda. Ibheda kakhulu. So indoda ngokunakekela umfazi wayo. Nabangani nabo abasalanga ngaphandle bafikile bezobungaza iValentine's Day. So ngokucelebrate iValentine ngoba si celebrate about abantu abathandanayo. We can also ukuthi si celebrate njengabangani, so that's why we are here together as friends. Happy Valentine's Day SABC. Ezindaweni ze-SABC uNondumiso Mkhize Bowe eRoodeport. Umbeko umdiya ucema umlilo eza ngomzozi ngesizulu magede bomnyama kuvele kukhanya kube chos behele.